Buenos días chicos, hoy vamos a ver por qué en un ordenador gaming que funciona francamente de maravilla y es un poquito antiguo, se nos calienta muchísimo el procesador porque tenemos el ventilador de stock. Lo vamos a cambiar por un buen ventilador y vamos a ver si realmente hay diferencia o esto no merece la pena. El disipador elegido es este maravilloso Noctua, para mí de las mejores marcas que te puedes echar a la cara en cuanto a refrigeración por ahí. Ya lo tenemos montado, es un auténtico monstruo, vamos a probar el rendimiento. Llevo jugando un ratito para comprobarlo y ahí lo tenéis, 50 grados y no sube, y además el ruido es mínimo. Es muy importante tener esto en cuenta, chicos.